Moi khan Christian manu khan la name, moi toh koile jonam din para Christian ase, aru moi toh Christian la family para jonam pa la ase koina. Isor karne bisari na kiman jon manu ase apni. Kun nam para he Christian hoi kena ase, etu manu khan karne ase. Aru kun para moi he bhal ase na bhabna kuri ase, wrong ase. Isu toh Christian laga nohoi, Isu toh koile Muslim la nohoi, Isu toh Catholic laga nohoi, Isu toh koile Hindu laga nohoi. Isu toh koile kun biswas kore, etu manu laga Isor ase. Kun para hosa la mon para tai ke bisare, etu manu la biswas ase. Kun para tai ke hosa para bisare, mon para. Tai laga Bible kun pore, tai ke kun prarthana kore, tai laga usor kun para communicate kore, etu manu laga Isor ase. Biswas ase, apni Christian la family para ase, apni Christian ase koina apni Isor logot te jabo nohoi. John 6 verse 35 te koise, "Then Jesus declared, 'I am the bread of life. He who come to me will never hungry, and he who believe in me never be thirsty.'" Isor para etu koi ase toh, ketia tai logot te kun biswas kuribo, etu manu ketia bi bhok nalagibo, dukh te nathakibo. Biswas kura manu khan, moikhan Christian manu khan para moikhan Isor ase koina hath uthai na prarthana kore. Apni kiman hath uthai na prarthana kore bi na, apni hosa mon para Isor ke loi ase na nai? Aru apni la muk control ase na nai? Manu ke morom kuri ase na nai? Manu la chukri mara toh apni rukhi ase na nai? Nohole apni la ghor neighbors khan logot kineka bohi ase? Nohole apni la family logot kineka bohi ase? Etu first check kuribo lage moikhan. Etu khan sob chari na Isor laga age te manu para ki koile bi, apni la age piche te manu para ki koile bi, Isor laga naam para koina khara kuri jaile, nijor laga gao laga letera philai kena uthile tate Isor para kam kuribole ase. Nijor laga letera toh philabole mon nai, Isor ke din rat hath uthai na prarthana kore. Ketia bi nohobo toh etu na. Isaiah 1 verse 15 te bi koina ase de, Isor para, apni kiman hath uthai na prarthana korile bi moi nuhunibo. Kile koile apni khan la hath ke pura pap la khuni dikhi ase koise na. Isor toh kun biswas kore, etu manu la Isor ase de. Etu karne apni khan yate kiman jon manu ahina ase, jana manu ase, jani kena hosa rasta ke loi jabi de. Koile kun mon para biswas kore, etu manu la Isor ase. Kiman prarthana kore Isor logot te, khali prarthana naam para prarthana nakuribi. Prarthana kore time te apni Isor ke feel kuribi. Isor toh apni la usor ase, feel kuribi. Isor toh apni la usor ase koina feel kuribi. Proverb te koise toh, pray kurina Isor ke feel kuribi. Isor la presence ke feel kuribi. Tate Isor para kam kuribole ase. Prarthana toh kuribo, apni la bhabna alag bahar thakile toh ketia bi nohobo toh na. Etu karne kiman jon manu yate ahikena ase, apni khan bi aji para loi kena Isor ke hosa la mon para ekta bisari la hobi de. Christian ase koina manga laga nohobi de, dia manu hobo de, Christian manu khan de, manu ke modot kura manu hobo de, manu ke hasai dia la nohobo de, manu ke ekta hasi kena ekdam khushi ekta pa dia la ekta manu hobo.